Tam sim no tsam no ces 12 moos ib tag hmo na, peb ua tag nrho na, peb ziam peb thi văn nghệ tag nrho chương trình ces peb los rau tim no na, peb pab tam no nres los zawj na. Peb nyuam qhuav los nres nkaus los na, tam sim no ces mus tom txha nyob xwb na. Tsaus ntuj ib tag hmo nkaus na, peb pais sib thib sib tw txhua tsav txhua yam ces los txog no tsaus ntuj ib tag hmo nkaus na, ze ze ntawd tab sis peb ua tsaus ntuj ntais ib tag hmo no na. Los zom zaws li no na. Peb pab ces tsis hais li lawm, tib co zoo nkauj zoo nraug xwb ntag na, peb cab pab os. Tej tub tej ntxhais, peb tuaj deb tas zog li ne, peb tuaj nyob tau muaj 20 tawm hnub no na. Ces hmo no ces ua tag nrho tam no ces los mus zom zaws li no xwb ntag na. Peb los mus zom zaws li no lawm xwb ntag na, tiav kiag lawm ntag na. Hmo no ces los haus npias lawm xwb ntag na. Tus yawg hluas nruab nrab no tseem nqa ib las npias, ib kev npiab na. Ib kev npiab ces hmo no ces peb haus qaug qaug lawm tag kis. Lawv tseem ua ib rooj mov loj caw tag nrho peb sawv daws mus koom nrog lawv cov nom cov tswv nyob, lawv hu ua ban tổ chức na, nyob tag nrho rau cov tỉnh thiab cov trung ương pawg leej tuaj tag nrho. Ces lawv tseem ua ib rooj mov caw peb sawv daws mus nrog cov tsoom hlob sawv daws noj no na, ces tag kis peb tseem mus nrog lawv koom ib pluag mov ib hnub thiab na. Ces neeg kis thiab peb mam tau mus tsev na. Hmo no ces peb sib tw los txog tau ib tag hmo 12 moos no ces tag nrho lawm no ces peb so ces tag kis ces lawv caw peb mus noj mov koom ua kev lom zem xwb na, lawv cov ban tổ chức mời peb mus noj haus xwb na. No na, tus niam no laj tso dub dub los no, tus no yog tus thawj coj peb tuaj los txog ntua ntawm chaw nyob no, lom zem tshaj plaws na. Hmo no ua tas ces haus npias xwb na. Peb pab ces cov hluas nkauj ces nyob hauv cov tsheej hauv qab no, nyob rau peb tsheej hauv qab no. Los zom zaws li no, lom zem tas tas li. Los txog ntua ntawd na. Tij Thoob Lis thiab niam tij nkawd nyob chaw no na. Txhob lwm tiv kiag ces los txog no ntua no ntag. Los hle kab ncaws tag no na. Neb hais lus li cas hnub no peb ua tiav tag no. Tiav tag nrho ntag yog. Muaj tub muaj nyab muaj ntxhais vauv tas tab tseem zoo nkauj zoo nraug kawg tseem sib hlub kawg na. Hle kab ncaws cia ntawd xwb ntag na. Chaw no ces cov hluas nkauj nyob na. Sab tom no, chaw no ces peb cov tub si thiaj tuaj thiab. Tus no yog tus ntaus xim xau na, tus ntaus xim xau tso cov nyaj na. Tus tso cov nyaj, tus ntaus dab ntaus tso nyaj na, tus hnav tsho dub no. Tus hnav tsho dawb no yog peb pab, peb pab ua vaj nges thiab. Peb peb leeg ib pem no na. Ces peb haus npias lawm xwb ntag na no. Sov kawg nkaus tab. Lom zem kawg. Los txog ntawm foom na, peb pw no, kuv pw qhov chaw no, tej khaub ncaws tseem npau pawg lug no ces lom zem tas tas. Tag kis peb tseem noj mov rooj mov lawv caw peb tseem tau tham ib lwm os.